Seyran'la Ferit'in yarım kalan tenis maçının 10. bölümde tekrardan yapıldığını görüyoruz. Fragmanda Ferit her ne kadar kazanmış gibi gösterilerek baba oluyorum triplerine girse de büyük ihtimalle bu sahnede maçı Ferit kazanmayacak. Ferit kazanmaya yaklaştığı anda erkenden sevinerek baba oluyorum diye dolaşsa da Seyran büyük ihtimalle bu andan sonra Ferit'in hareketlerine karşı gaza gelerek maçı geri çevirecek ve kazanan kişi de Seyran olacak. Maçı Seyran'ın kazanmasından sonra ise Ferit Seyran'ın üniversiteye gitmemesi için yeni bahaneler bulacak gibi gözüküyor. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi de Ferit'in Yusuf'u odaya çağırması. Ferit Seyran'a benimle birlikte olmuyorsun çünkü geçmişinde Yusuf'la bir şeyler yaşadın diyerek Seyran'ı yine olmadık bir şekilde yaralıyor. Çünkü daha önce de dediğim gibi Seyran Yusuf onu öptüğünde bile utanmış ve direkt uzaklaşmıştı. Yani böyle bir olayın gerçekleşmesi mümkün değil. Ancak Ferit'in bu baskılarına dayanamayan Seyran, Ferit'e geçmişimi merak ediyorsan bana değil Yusuf'a sor diyerek kendinden ne kadar emin olduğunu göstermek istiyor. Ferit ise gerçekten ciddi olarak Yusuf'u Seyran'la geçmişte yaşadıkları ilişkinin detayını öğrenmek için odaya çağırıyor. Ancak Yusuf burada farklı şeyler anlatarak Seyran'ı Ferit'e karşı zor bir durumda bırakabilir. Yine de böyle bir şey yaşanmaz diye düşünüyorum. Çünkü Yusuf Seyran'a bu şekilde bir iftira atarsa Seyran kendini kanıtlamak, daha doğrusu böyle bir şey yaşanmadığını göstermek için Ferit'le yine çok iğrenç bir şekilde ilişki yaşayabilir. Tabi böyle olursa dizinin fanları da bu duruma oldukça tepki gösterebileceği için böyle bir sahnenin yaşanmayacağını düşünüyorum. Yani Yusuf olanları doğru bir şekilde aktaracak ve Ferit büyük ihtimalle Seyran'a karşı yine mahcup bir duruma düşecek. Peki Ferit Seyran'a neden şarkı söylüyordu? Aslında bu sahnenin dizinin geçmişi için önemli bir yeri var. Hatırlarsanız eski bölümlerde Ferit Pelin'le buluştuğu sırada Pelin Ferit'in gitmesini istemiyordu ve yanında kalması için yalvarıyordu. Ancak Ferit Pelon'un bu sık boğazlığına dayanamayarak oldu istersen bir de şarkı söyleyeyim sana diyerek bu durumu küçümsemişti. Yani Pelo'ya karşı bunu yapmayan ve bu durumu küçümseyen Ferit Seyran'a karşı beslediği hislerden dolayı onun karşısında şarkı söylüyor. Bu da Ferit'in Seyran'a karşı hissettiği duyguların gerçek olduğunun bir göstergesi olarak görülebilir bence. Peki Sunay'a ne olacak? Daha önceki analiz videolarımı izleyenler bu fragmanı izledikten sonra dediklerimin ne kadar doğru çıktığını görebilir. Halisa tam da tahmin ettiğimiz gibi Sunay'ın evliliğinin gerçekleşmemesine kendilerinin neden olduğunu düşünerek Sunay'ı evlendirmeye kendisinin yardımcı olacağını söylüyor. Bu da çocuğu olmayan Fuat'ın Sunay'la ilerideki bölümlerde evlendirilmesi anlamına geliyor. Tabi Sunay her ne kadar bu duruma ilk başlarda sevinecek olsa da çok büyük ihtimalle Abidin'le de yasak bir aşk yaşayacaklar ve olaylar gittikçe karmaşıklaşacak. Peki Kazım'a ne oldu? Fragmanın geç gelmesiyle birlikte oldukça az sahne vardı fakat sahnelerde Kazım'la ilgili hiçbir şey duymadık. Sadece Suna, Seyran ve annesi olayların gidişatından oldukça memnun görünüyorlardı. Yani Kazım çok büyük ihtimalle ölmedi fakat yaşanan olay oldukça mantıklı bir kılıfa sokuldu. Çünkü dediğim gibi kötü bir şey olsaydı Seyranlar bu hallerinden bu kadar mutlu gözükmezlerdi. Büyük ihtimalle hastanede tedavi gören Kazım birkaç bölüm sorun olmayacak ve dizi bu arada daha çok Seyfer çiftine odaklanacak gibi gözüküyor. Evet dostlar, genel olarak fragman hakkında söyleyeceklerim bunlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu arada son olarak analiz videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.